व्यासं वसिष्ठनप्तारं शक्तेः पौत्रमकल्मषम् पराशरात्मजं वन्दे शुकतातं तपोनिधिम्. I bow down to Vyasa, the great storehouse of tapas, who is without any trace of blemish and who happens to be the great-grandson of Vasishtha, the grandson of Shakti, the son of Parashara, and the father of Shuka. Vasishtha Mahasya Marimaganada, Shaktiya Mommaganada, ಪರಾಶರ ಮುನಿಯ ಮಗನಾದ ಹಾಗೂ ಶುಕಮುನಿಯ ತಂದೆಯಾದ ತಪೋನಿಧಿಯಾದ ಕಳಂಕರಹಿತನಾದ ಶ್ರೀ ವ್ಯಾಸ ಮಹರ್ಷಿಗೆ ನಾನು ಶಿರಬಾಗಿ ವಂದಿಸುತ್ತೇನೆ.